Kalatia e 6. Faaauauina ai le tatou talanoa i le taua o lo tatou atamai i lo tatou saolotoga i le Alii. Fanau a le Atua o i tatou uma o le lalelei lea o le tagata o le Atua. O le matagofie lea o le tagata o le Atua, o le tagata e atamai e ola lona saolotoga i le Alii. O le faamanuiaga i so o se mea e i ai o ia. O ai o oe o le tama po o le tinā, o le faamanuiaga oe i lau fanau. Ai foi oe o le tagata lotu, o le faamanuiaga oe i le lotu. Po o fea lava le mea e te agai i ai, e fai oe ma faamanuiaga i au uo. Le matagofie o le lalelei, o le mea e tau o le tagata atamai i lona saolotoga i le Alii. It's good to be free. It's good to be free. Tatou saolotoga mai le olaga tuai, avea i tatou ma tagata fou ma tatou ola ai o le tagata fou lena o le Alii. O le taua o le tatou saoloto e fai. Tatou saoloto e auauna. Praise the Lord. It's good to be free. It's good to know oe o le tagata fou i le Alii. Hallelujah. Yeah. A o atu le isi aualii e o i mea na o ai i Australia, la e faifeau isi i le ekalesia, na o atu i Malua ma, ia na o atu lea o le isi aualii api o le matou fale o soifua mai si toeaina ma le loomatua. Ia, o le aualii ia e matou te masani lelei na matou aooga faatasi, lakapi faatasi, ia ma tafafao faatasi. Ia, ua teitei le aualii lea e o atu, o la e tuu mai lou ata ma le ata o mama, o la e tautau mai luga o le fale o le aiga lea e le malamalama e iloa. Ia, fai mai loa le tala a le isi aualii, soli, o le tagata lea lea e nonofo ma lou afafine e le i ufai le tala i ai si toeaina. Ia, fai le toeaina, ioe. Ia, ae fai mai le tala a le aualii ia, sole, se ua maumau sole lou afafine i le tagata lea i le aao lea, o le matua faaletonuga lava. A ui se faalogologo mai le aualii e faia le tala le lau tala, o te manao ou te fai atu i ai, e le i faaipoipo le Seulata i se tagata leaga. She married a new man in the Lord. And it's good. I'm a new man in the Lord. Oe foi na ulua nofo ma lou toalua e te le i faaipoipo se tagata tuai, tagata lailoa tagata. You married a new person. Faaipoipo le tagata i le Alii. Aleluia! Ia ou te le iloa po o le a ni iloa ni tagata o loo matua. But I married a new woman in the Lord. That's a great. Tatou uma o tagata fou i le Alii, and it's good to be free. Hallelujah. Tatou te ola maloloina ai. Kalatia e 6 la tatou faitauina, ia ona faasolo lea o le tatou o lo o faaauau ai le aoaoga a le Tusi Paia ma le aoaoga a Paulo sa tatou talanoa i le taeao. O le taua o le ola manumalo o le tagata i le natura i le agasala. Ae faavae mai le siomiaga o le talanoaga o le tusi le finauga i le Tulafono ma le ola i le alofa tuanoa. Sala a Paulo, e le aoga lava ni aiaiga ma ni taiala ma le ola i le Tulafono i le natura agasala o le tagata. E leai se mea a le Tulafono e faia i ai i le natura agasala. A o le ola i le saoloto i le alofa tunoa o le Atua e mafai ai ona feliuaina ia le mea lea. Le. La e tau te oo mai i le aso, o lo o fai ai lava finauga a tagata i lea mea. Tau te le ola, faalogo mai foi le fanau o le Atua, o tele lau taimi tau te ola ai faapena. Tau te le ola i le agaga o le Atua ma faaosoina tatou. Ae tau te ola faapena, like a legalistic mindset. Au te manao e faatonu lava mea uma, ua pei se i o se tulafono, mea uma lava, mea uma lava pena. It's a legalistic mindset. Le uiga o le tala, o lou mafaufau e prove mea uma pe a faalogo mai i le fai atu o le mea lea ma le mea lea. E ese le faatonu, ese le ituaiga mea lea, lea ou te fai atu ai. Aleluia. Le mafaufau e mafai ona aafia ai tatou, but we never, we cannot faaolaina tatou i le alofa tunoa, tau te ola foi i le alofa tunoa. O le alofa tunoa o le meaalofa fuaifua a le Atua, o le alofa tunoa foi o le malosi tatou te olaina ai lo tatou faaolataga i le Alii. E la lena tulaga sala lena, ua na o le alofa o le Alii ma le ua mafai ai ona faaolaina i tatou, pau foi lena o le malosiaga e mafai ai ona tatou faatoilaloina le natura i le tino. E faaauau mai lea i le mataupu e ono, le mea lava lena e talanoa ai, ia, ma faaauau ai lea o le saolotoga i le alofa, or liberty in love. Ia, ma le mataupu sa talanoa ai o le saoloto o le tagata e auauna i le alofa, ma fua o le agaga paia i le olaga o le tagata. Ia, o le a tatou faitauina le mataupu la lena e ono, ia, ona tatou faaauau ai lea o le tatou aoaoga i lenei afiafi. E le o le taimi muamua lea ua tatou laasia ai tusi ia. Uma foi na fai lau lauga umi ai i le tusi o Kalatia ma atoa foi ma le vaega lea. A o le taua ia o le faamanatu. O le faamanatu, o le faamanatu, o le faamanatu, o le faamanatu, leaga e galo e o tatou tagata. O le manaoga foi lea o le exercise o le faafouina o tatou mafaufau i le Afioga a le Atua, because o le tatou te ola i le lalolagi ma le taua faaleagaga e palapalaloa ma le faafouina o tatou mafaufau i le upu a le Atua, ua aafia o tatou mafaufau i le mafaufau faaletino. Amen. Tala le Tusi Paia o le mafaufau i le tino o le oti. A mind of the flesh is death. And the mind of the spirit is life. Faitau, le au soe, afai e maua se tagata i se tasi agasala, o outou i la le agaga, ia outou faafoi mai le ua faapeaina ma le loto o le agamalu, ma ia faaeteete oe ina ne i faaosoosoina foi oe. Ia outou fesui iā outou avega e ave, ma ia faapea ona outou faia le Tulafono a Keriso. Auā pe a manatu se tasi o le tagata aogā ia, ae leai, ua pelogia o ia e ia i lona manatu. A ia taitoatasi ma faamasino i lana lava galuega, o ina ia te ia lea o se mea e mitamita ai ia te ia lava, ae le o se tasi. Auā e taitasi ma ave i lana lava avega, a o le ua aoaoina i le upu, ia tufa atu e ia mea lelei uma lava i le ua aoao mai. Aua ne i faaseseina outou, e le ulagia le Atua, auā o le mea e luluina e le tagata, o le mea lava lea e seleseleina mai ai e ia. O se lulu i lona tino, e selesele mai ai e ia i la le tino le mea e pala. A o se lulu i la le agaga, e selesele mai ai e ia i la le agaga le ola faavavau. Aua ne i tatou faapalapala i le amio lelei, auā o ona po e tatau ai tatou te selesele mai ai, pe afai tatou te lē faavaivai. O lenei, ia tatou agalelei, ia faatatau i mea e tutupu i lea aso ma lea aso, i tagata uma lava, ae faasili i le aiga o le faatuatua. A uta i le tetele o mataitusi ua ou tusi atu ai ia te outou i lou lava lima. O i latou uma o e fia tauleleia e tagata, latou te faatauanau ia peitomeina outou, ua na o lea, ina ne i faasauaina i latou ona o le satauro o Keriso. Auā foi o i latou o e ua peritomeina, latou te lē anaana i le Tulafono, ae peitai latou te loto ina ia peritomeina outou, ina ia latou mitamita ai i o outou tino. A o au, aua ne i ou mitamita i se mea, tau lava o le satauro o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o ia ua faasatauroina ai le lalolagi ia te au, o au foi i le lalolagi. Auā e le aoga le peritome, po o le lē peritomeina i e ua iā Keriso Iesu, tau lava ina ia faafouina i latou. O i latou uma foi o e savavali e faatatau i lenei mataupu, ia ia te i latou le manuia ma le alofa, ia i ai foi le Isaraelu o le Atua. E amata i ona pō nei, aua le toe faalavelave se tasi ia te au, auā o au ou te tauave i faailoga o le Alii o Iesu i lo'u nei tino. Le au soe, ia i ai i o outou agaga le alofa tunoa o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. Let's pray. Matou Tamā, matou faafetai ia te Oe o lo o e fetalai pea ma matou lagona lou siufofoga e ala i lou upu. Talo ia te Oe ina ia talatala faaauau le mataupu o lo matou saolotoga i le agaga ma mea matou te fai ai lenei foi afiafi mai lau Afioga Paia, ma faamalolosia ai i matou e opoopo lo matou saolotoga i le Alii, ma matou tauave ai faailoga o le manumalo ma le saoloto o lo matou Alii o Iesu Keriso. Agalelei mai i le mafaufau o le tagata ina ia malamalama i lou finagalo paia. Matou te faafetai ma le mautinoa, auā e te finagalo ia matou iloa lou fetalai mai. A oo mai lava lea o le meafaigaluega i le atamai o Oe le Atua i lenei afiafi, i le suafa o Iesu. Amene. Praise the Lord. Eo, o le tatou faitau atu i ai i le mataupu lea e ono, o lo o tatou iloa ai se ata faatusatusa o vaaiga e eseese e lua a ituaiga tagata e lua. Vaai le fuaiupu muamua, o le au soe, afai e maua se tagata i se tasi agasala, o le faaupuga o le au soe. O lo o talanoa i tagata o le Atua, o le Ekalesia, le au kerisiano i Kalatia. O lo o talanoa ia i tatou uma tagata ua faasaolotoina i le alofa tunoa o le Atua. O se faaupuga taua. Fai le au soe, okay? Afai e maua se tagata i se tasi agasala, o outou i la le agaga i outou faafoi mai le ua faapeaina ma le loto o le agamalu ma le faaeteete. Tau te iloa ai i, o lo o faapea mai le tala le faatatau i tagata, ae o lo o talanoa mai ma faataoto mai i le siomiaga o le finauga lea e fai mai luga o le tusi atoa a le au mapo tulafono, the legalist, le finauga a tagata lena ma le latou vaai i tagata ma mea e tutupu i tagata, pe faapefea ona vaai tagata o le Atua i tagata pe a oo ina pau atu i se agasala, ae faapefea foi ona vaai i latou ia i tagata pe a oo ina agasala. Ae a talatala laitiiti atu i le siumiaga o le mea lea na tatou talanoa ai analeila, o lo o taoto mai ai la perspective e lua, po o ituaiga vaaiga e lua e mafai ona tuufaatasi ai le au Farisaio ma le au Satukaio ma le kerisiano ua nofo i le natura agasala, ma le kerisiano fua i le agaga ma le ola mai. E lua la eseesega o mea ia. Muamua, o le vaai a le tagata i la le agaga, o outou i la le agaga, o outou o e fua mai i la le agaga. O le vaai la tagata ia, saoloto i le Alii. A vaai i tagata agasala, e vaai i tagata agasala ma manatunatu ma mafaufau pe faapefea ona auauna i ai e tusa ma lo latou manaoga. O le vaai a le au mapo tulafono, o le vaai a le natura i le agasala, e vaai faasala, e vaai faamasino, e le loto tagata ia ina ia laveai mai se tagata ua agasala. E le o le perspective lea a le au soli, o le au mapo tulafono. E le o le perspective foi lena a le tagata e ola ma ua nofo i lalo ma pule ai le natura agasala. Aleluia. O le attitude a le tagata o le Atua, saoloto manuia i le Alii. O le attitude o le agamalu ma le alofa e vaai ai i tagata ua paoo. It's a different attitude altogether. O le attitude e tagata mapotulafono, po o tagata foi e ola i le natura agasala. O le latou attitude i tagata ua pauu, o le attitude o le faamaualuga ma le faasala. It's an attitude of pride and condemnation. Faalogo lelei mai whanau o le Atua. Auā foi o le mafaufau o tagata i la le agaga, e tatou te vaai ai ma le loto faamaualalo ma le agamalu. Because o le tala a le Tusi Paia, pei ona tatou taua le taeao, tatou te vaai lava i ai ma le faautauta, leaga e faigofie foi ona tatou pauu i tatou ma faaosoosoina i tatou. Le uiga na o le tala lea e fai ai, a ia outou aumai latou i le agamalu ma le faaeteete, ia aua foi ne i faaosoosoina i tatou. So there's always a humble attitude ma le loto faamaualalo i le tagata la le agaga. O le tagata fua mai i le agaga, you always look at. O le tagata faaletino, o le tagata mapotulafono, lena e vaai ai i le pride, sili ona faigata. Leaga o le attitude lea e faaaoga e tagata ia, tagata ua vaivai ma tagata ua pauu, e valivali faalelei ai lo latou o latou foliga i luma o tagata. Le uiga o le tala, they exploit the fall to make themselves look better i luma o tagata. O kau maua, sua le Tusi Paia i le Luka e 18. Let us read the parable faamalamalama ai le mea lea. Luka 18, upu 9. Maka mai ngana whakau. Ua i ai, faitau faatasi le mea lena ina ia maua lelei le faapulapulaga o le mea lea ou te talanoa atu ai. Ua fetalai atu foi o ia lenei faataoto i nisi tagata e na faatuatua ia te i latou, fai ua amiotonu ae faaleaogaina nisi. Koe faalogo lelei i le faaupuga. Ia te i latou ma le attitude lena, o i latou e amiotonu, o isi tagata uma ma e o agasala ma e pauu, o tagata leaga, tagata ia o tagata faaupuga faaleaogaina. Ia, 10. Na o ae i le malumalu tagata e toalua e tatalo, o le Fariseio le tasi, a o le telona le tasi. Na tulai le Fariseio ua tatalo lemu atu i nei upu, Le Atua e, ou te faafetai atu ia te oe, ina ua ou le pei o isi tagata, o e faomea, o e amio leaga, o e mulilulua, e le pei o le la telona foi. Ia faagata i ina le vaega tonu na e talanoa. O maua mai le uiga o le attitude lea ou te tau faamatala atua. O le attitude lea faafia amiotonu a tagata mapotulafono. And sad to say, o le faanoanoaga e, e lilifa faapena le attitude a le tagata ua pule ai le natura i le agasala. Sinful nature will always condemn other people, making themselves look better. Aleluia. Now, o le attitude lena, lea la tatou te vaai atu i ai i le mea lea. And we can see that i le amataga o le faaauauina o le O le tala lea. Faaaoga mai lea e Paulo mo le hypothetical case. Ia, mo se mea foi, pe a tupu se mea faapena. Ah. Matou tatalo lava nei foi ma toeaiina i fale ma o le tasi lea mea e te nofo ai ma ou faafetai i le Alii. O lona alofa ia te au, ia o lona alofa foi lena ia te outou. Na o le tapenaina e le Atua lou loto mo lana upu mo le tatou fale. No. Na te iloa ananafi, na te iloa nei, na te iloa foi le faamaloulou mai i le taeao. A ou taua i le matou tatalo ma toeaiina le tala a le Tusi Pele Feagaiga Tuai e faaali e le Atua mea i perofeta ae le i tutupu. Now, I can testify i le tatou fale, afai e i ai ni mea e tutupu ae ou te le iloa, e faaali mai e le Atua i lana upu. Afai foi e i ai ni mea ua liolio mai ia tatou taeao, e faaali mai e le Atua le tapenaga o tatou mo le mea lena e ala i lana upu. Afai foi ua i ai ni mea ua tutupu, e faapena foi ona faailoa mai e le Atua o tatou loto ma o tatou tiute ma o tatou atiute ma le tapenaina o tatou e le Atua ina ia tatou faasaga i mea ua tutupu e tusa o tagata i la le agaga ma tagata ua matutua i le agaga o le folauga o le latasi. So te manao ia te aua te faatamala. O le mafuaaga foi lena o le tele o isi tagata tau nei atu ai lau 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 app le taeao foi nei ae send mai le message a le isi tagata, Pastor, I need some counsel i le mea lea. Ou fai atu, faalogo le live. I know, ou te le iloa po o le a le mea te but the live will speak to you. I believe the live will speak to you. Po o le a le mea, e le o se tagata o le tatou lotu e, e talanoa atu le live ia te oe se vaega lava o le Afioga a le Atua. E faalogo mai foi le tatou fale, o le tele o tatou, tatou te fetaiai ai ma toatuga e toilalo ai. Because na i ai le aso sa tatau ona e faalogo ai i le upu, upu tonu lava na mo le mea lea ua lua fetai ai. But you did not listen. E te le i faalogo, a le o lena foi na e sau i le lotu, a e moe tonu lava i le mea sa tatau ona aua e te moe ai. O ou maua mai, o le ala lea, o isi taimi ai, e misia ia tatou le avanoa i le upu a le Atua, ona e le faatali le Afioga a le Atua i le taimi ma e aumai ai le Afioga o le Atua. O e faalogo, be blessed. O e le faalogo, that's your fault. O le folo lava na o oe. A o tatou, e tapena e le Atua o tatou loto. Moi lava le tala, this is my experience ma le Atua, e tapena e le Atua o tatou loto, ua tupu se mea taeao, e tago mai loa le Agaga Paia, remember that word you have heard. Manatua le upu lea na e faalogo mai, ma toe faavili faatifaga mai luga, upu lena e taula i ai lou loto ma lou faamoemoe i taimi ia. Le ala lena e faalogo mai ai le fanau a le Atua. E faigata nei mea o aoaoga, aemaise lava mataupu faapea. E faigata. Faigata leaga o le tele o taimi e tautala i le negative side. A o le faalogo a oe le tagata o le Atua, e le faalogo toese, e faalogo faaopoopo. E mafai ona oso le toese le aoaoga, ae faalogo oe faalogo faaopoopo. I le tulaga lea e faigata ai. A o le taua ia o le tatou iloa. And let me tell you, o le fesuiaiga mai o le tatou, o le tatou le afiafi ma le vaiaso lea na tea nei ma tatou folau ai. This is a preparation, afai e le mo tatou uma, but for some of you, nisi mea taeao mo kalaku ma le isi vaiaso lea ma faapena, ma le tapenaina foi o tatou i le taimi o lea tatou te i nei. Aleluia! E galue le Agaga Paia e faaagavaa tatou faatoilalo. Faafitauli, e le galue le Agaga Paia i luga o le savili. E le galue i le ea, e galue i lana upu. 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 Tago mai le Agaga Paia, aumai le oa o le upu a le Atua, nanatia ma teu i le tuugaoa o lou loto. Remember this word, le upu lea. Ae afai e le o i ai se upu, then the Holy Spirit will faigata galue. O mafuaaga la lena o le alofa tele la o le Agaga Paia ia te oe. A leai se upu, ona tago mai loa lea o le Agaga Paia, tulei atu le isi tagata ia te oe. Then the Spirit will use other people. O le faafitauli la, o le tele o taimi, a leai se upu ia te oe, e te le fia faalogo foi i le isi tagata. Faafitauli na o le natura lea tatou te, o le, o le, o le olaga lea, leaga a e le fiafia e te faalogo, well, e oo lava i le isi ou uso le, la e i ai le upu a le Atua o la e na, ia, faigata na e faalogo. Ia a le o lena foi, o lea e taumafai atu le isi ou uso ia te oe le upu a le Atua, la na te iloa, ma faalogo, a o lou mafaufau, ia o le a lau mea e te sau e fai mai ai foi ia te au i lea mea, o le a le mea e te iloa. That's a reaction. Tatou. A o le taua lena faalogo lelei o tatou. Fai mai loa lea o Paulo, here's the case. Pe afai ua pau se tasi i le agasala. Pe afai ua pau, here's the case. Fai mai loa lea o Paulo, o le tagata la e tumu i la le agaga, o lana mea lea e fai. O lana perspective lea. This is the freedom in love. O le saolotoga e auauna ai i le alofa. Manatua mai le taulaiga lea na tatou talanoa ai i le taeao. O le a le taulaiga o le alofa? O lana vaai i le tagata ma lona loto e moomia lona fesoasoani. O ia na te fai atua le galuega fesoasoani ina ia mafai ona laveai mai le tagata lea ua agasala. That's the attitude. A hypothetical case to lay before us the right perspective and the right attitude a le tagata o le Atua. E faailoa mai ai, e leai lava se isi attitude e ese a le tagata i la le agaga. E leai foi se vaaiga ese a le tagata i la le agaga, pe matua, pe talavou, po o le a lava le ituaiga tagata, o le tagata faaleagaga ma le tagata e fua mai i le agaga. O le tagata e gaoioi ai le Tulafono o le alofa. O ia na e faia le mea lea. This is the attitude. Ia outou faafoi mai le ua faapeaina ma le loto o le agamalu ma le faaeteete oe ne i faaosoosoina foi oe. Praise the Lord. O le ala lea o fai atu le whanau o le Atua o le taeao, o le matua o tatou olaga e faamatala i le first reaction a tatou taimi faapea. A ona o le tagata i la le agaga, ia, o lena. Na sau faamatala le uiga o le ata lea o le faafoi mai. Tagata ua pau, ua pau. O le uiga o le mea lea e fai pau. E le o talanoa mai se tagata foi lele faapea o se mea na matuai faia ma se loto i ai. That's not the case here. The case here o le tagata ua pau, ua ke, ua faafuasei na pau. Ua pena, it was not a deliberate act. Pe a faapena. Au kama ia e faigofie aga faamasino e le au Farasaio ma le au Satukaio. Ah. Ia, pe si fafine foi lele na omai ai le aualii ia o ave koso kākā i luma o Iesu. Mai Iesu, Iesu, mai le Tulafono a Mose, togi le maa. Ah. O le a le tali a Iesu? Okay. You came with a wrong attitude, with a prideful attitude. You think you are better than her. Okay. Now, o le tagata o outou e le agasala, togi se maa. Le ala lena o le tala ai, ia faafoi mai le tagata ua pau, ma le agamalu, ma le faaeteete. Because we are all vulnerable, e mafai ona aafia tatou uma i mea ua tutupu. Aleluia! Na o le faafoi mai lea o le upu faafoi sau talanoa atu i le vaitaimi muamua foi le mea lenei. O le upu o le maaleale ia o le mea lea taatia i totonu, ia outou faafoi mai le tagata ua pau. Sa ou fai atu o le upu Eleni lea e faaliliu mai le upu lea o le faafoi e faamatalaina mo le sosooga o pogaivi ua gaui. O pogaivi la ua gaui, e moomia le sosoo ma le faaeteete lelei. Nai tiga. Aua a le lelei ona sosoo pogaivi ua gaui, e toe gaui atu ai ma isi pito. Faapena. Es, o le O le loloto na le uiga lea. This is saolotoga i le alofa. Ua i fai ma le loto e moni i le alofa. O le loto e fai ina ia toe sosoo lelei le pogaivi ua gau. Ia toe tulai mai, ia lagona e le tagata le mafatiaga, ia lagona e le tagata ua pau le alofa o lima o le tagata tumu i le agaga. Praise the Lord. Faamoemoe lea. That's freedom in love. O le auauna. A taua le tatou lauga talu ai le salente nei o le e le tau faatusa i ai le faataoto a Iesu na fai i le lafu mamoe. Aumai Iesu o le lafu mamoe lelei. A oo ina se le mamoe tasi, tuu le ivaiva. Ae alu e sue mai le mamoe lea tasi, e laveaina mai. Ae faamatala faapea le tusi a Isaia le galuega faaleoleo mamoe a le Atua, e maua e le leoleo mamoe le mamoe ma faafuata mai lona ua le mamoe ua se, ma afisi ma faapelepele ma aumai i lalo i. O le alu a le leoleo mamoe lea e le fataga alu e sue mai le kasi. Po o fea le mea e alu i ai le mamoe lea, po o fea le loloko o le vagu i ai, e alu a le leoleo mamoe tasi le faafitiga o lona mafaufau, because he loves the sheep. Pe loloko i lalo o le vagu, e alu a i ai le leoleo mamoe e aumai le mamoe lena. Faafoi mai le ua agasala mai ma le alofa ma le faaeteete. E aumai la le mamoe lea, ae mafangafaga ai le ivaiva lea i i. E ala le a le mea e mafanafana ai? Leaga ua iloa lelei e faamaoni le alofa o le leoleo mamoe. E operate le leoleo mamoe i le alofa, e le operate ona o se ituaiga mamoe. E le operate ona o se mamoe lelei tele. Operate lava leaga o le leoleo mamoe alofa. E mafangafaga la le ivaiva lea i le suega o le kasi lea. Toe faafoi mai lea o le kasi lea, ae mafangafaga le le ivaiva lea, a pau foi se isi o i latou, e alu atu a le leoleo mamoe alofa e saili mai ia maua lava. Na, uiga loloto lea o le tala a Paulo, afai e pau se tasi, e le alu se tagata e ola i le natura agasala e sue. No way. E leai se naunau e alofa e fai ai se galuega lelei. Na pau le mea e fai e le tagata e ola i le natura agasala, o le faasala, o le faamasino, o le kalau, o le faalauiloa, o le kau atu i i ma i ma i ma o, won't lift a hand. O le esega na, a o oe vaai o lou matagofie lea. Ah, lou matagofie lena. Ou te faafetai ai i le Atua, i se le alofa o le Atua ia tatou. A tatou agalelei ina ua toe asiasi mai le Atua i o tatou loto. Ae na ou sau lava ma omai lava i le tatou galuega, te le i tuuina lava se tagata na sese le mea e galue ai. Oo le taimi na sese ai le mamoe lea o Alasi. Ae tau mai e o kogā koko po o se ua galo ia ita le i le mea i togatoko, a o i ai le ma V8 tele lava. Lau talavou, ua puga le taavale, kami solo i lalo koko ngai e suega o alasi. Se fea le lima poloviteni o le Atua i ngā taimi ma le fauga o lota loto. Oh. Ia ua ou foi mai foi i le malaga i le isi aso ua fogo le tatou aulotu e faasala ai. Ona ua le iloa la muta. Ia na ou nofo ai foi lea ma lou faanoanoa tele i le mea lea e fai. Sole, e le iloa le afio o le faifeau. Ae omai outou fono e toe faasala ma le tama o le teine. Ae le o e sue mai le teine. Ia na ou alu atu foi lea ou oso i lau taavale, ou faga i Siufaga. Suega mai o le mamoe ua se. Ia na ou alu atu lea matou talanoa ma le aiga. Fai mai le lauga, tau faamalie mai, ou fai atu, ou te le i sau lava i se isi mea, na ou sau, sue lou afafine, ma te o, pau lava lena o le mea lea na ou sau ai. A o nisi tou lauga ma nisi mea uma, leai na ou sau ma te o ma lou afafine. Ia, taupito foi i le Atua e taupito i luma le malo vale. O faamanuia mai le Atua ia i tatou. Tatou lagona o le manuia o tatou loto i le Alii. A o oe lava le tagata o le Atua e i ai le attitude lena. Sa ou faaalia atua le mafai atua le faataitaiga la o le faamatalaga o le mea lea o le faafoi mai ma le upu lea, ma le ata o le e fai mai ai. It's like o le faafoiga mai, a o le faatinoga o le mea lea, it's like a military, it's like o se faiga foi lea o se ata faaaukau faafikafika, o la e savavali faatasi tagata. O lima. Ua tu na ou faia se faataitaiga faapena i le aoaiga o le mea lea muamua pe leai. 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 Okay. Aumai le fuaipesi. Mai, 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 mai. Muamua, muamua mai oe le faatina o le fuaipesi, muamua mai. Omai luma i se i fai atu le faataitaiga o le mea. Mai. Omai luma i. Sau, sau oe faatina o pe o ngakong. Mai. Omai se i pito lea. Na. U lima. U lima faatasi. Ia. Uu lima faatasi soso mai. Uu lima lelei, uu lima malo, uu mau le mea. Ia. O le ata la o le faafoi. E fau mai le ata lea o le it's o le o le savaliga fitafita o le au. It's like the army o le parade o le mea lea. Savavali faatasi fitafita o le taua ma uu lima faatasi faapea. Lea la e faapea le tala, a pau la se tagata, ia ona faapea lea o le ata foi lenei tautalaga, ua pau ese le isi tagata mai le au lea, ua motu le filifiliga o le savaliga lea. Ia faapea la lea ua pau le tina o le aufaipese. Sau i, sau i fou. Ou fai atu o lava e pese. Nofo lava foi le tou faatina lea, pau le mea o le tou tatalo, ia aua ne i pau le tou faatina. Ulima, lea la, le uiga o le ata, ua pau ese le tagata le i, pe a pau ese le tagata lea, e le mafai lava ona toe sosoo le laina lea. Leaga e leai lava se isi e pei o le tagata lea i lona tulaga e tusa ai ma le savaliga o le au. Nobody can replace this person. Le uiga la o le tala, the person must be restored. I mai i, i le mea lea e tatau lava. So o le uiga la o le tala, fai mai loa laia, o outou e i la le agaga, ia outou faafoi mai le, lea la o le ata, ua pau la i tua le tagata lea, lea la o le mea e fai e le savaliga lea, o le toe solomuli, toe solomuli uma i tua le laina, toe solomuli uma lava i tua le laina, toe solomuli uma lava i tua tagata, toe uu mai le lima o le, ma toe savavali faatasi mai i luma. This is the picture o le mea lea e i ai, e toe aumai le tagata lea i lona tulaga, leaga e leai se mamoe pei o le mamoe lea. Pau lava lea o le mamoe, e igoa ia Fou. O tagata faaletino la, e pau i tua, o le a le tala a tagata faaletino? Tiai. Tiai o lona ia faavalevalea ua pau ai i tua. Tatou te tigaina ai, o lea ua tatou, la tatou tigaina ai fua, te tiai, tu. O lea tou te toatele. Tuu ai ai a o toe taumafai, toe taumafai a ia ma toe oso sofanua ma toe tuli mai ai le savaliga. That's the attitude. Ma le afioga a le Atua. E moomia le toe faasee uma i tua o le matou au, ina ia uu mai lima o le au ma matou toe omai faatasi. It's a principle of free love. Na aoao atili ai taitai o le lotu ina ia saoloto, saoloto e toe fai le mea lea. Ui lava ona e leai se mea o le a kiga ai fua, leai se mea o le a mafatia ai fua. But that's love. A o le alofa lena. Tau te pena. That's a mark of a good church. Faailoga le faailoga i te, foi lea fai atu e te o lou matagofie lena o le tatou lea e fai ai o tatou uma faamanuiaga i tagata. It's always a blessing to see you, to look at you. I taimi uma faapena. Oo foi la le taimi e faapena ona fesoaina, people will be at peace. No. Praise the Lord. Ia outou fesui iā outou avega e ave, ma ia faapea ona outou faia le Tulafono o Keriso, fuaiupu e 2. So o le uiga ma le toe faamatalaina o le tatou auaunaga e tusa ma tala a le Tusi Paia mai Iesu, o le tasi lea agasala a le aufalaseio i latou, latou te faaee avega mamafa i luga o tagata e oo ai ia te i latou e le mafai ona latou avea. E tumu i lotu i lotu a mafatia le tagata e mafatia na o ia. Now, o le talatala lelei o tatou loto ona o le eseesega o mea. Eseesega o mea, eseesega o tagata. A o lea tatou te talanoa i le tagata ua pau. Pe a pau tagata. A pau. Te le o talanoa atu tagata ua amioai i le pau. O lea o talanoa atu tagata ua pau pe a pau le tagata. Malamalama lelei le auaunaga a le Atua. Aua e te alo i le mea lea, oe le atalii ma le afafine pe afai e te faalogogata. Different case altogether. Mo le mea, e. A lea ou te fai atu ona o le mea lea ua fai mai ai le tala a le Tusi Paia. Ia outou fesuiai a outou avega, ma ia faapea ona outou faia le Tulafono a Keriso. O le a le Tulafono a Keriso o le Ekalesia? O le a le Tulafono a Keriso? I i le context lea o le Tusi a Kalatia. O le a le Tulafono a Keriso? Le Tulafono o le alofa. The law of Christ here is the law of love, the law of the Spirit, the law of love. O le mea lava e tasi, ma ia outou faia le Tulafono o Keriso, le Tulafono o le alofa, Tulafono o le agaga o i ai le ola. Amene. That's our attitude. Taua o le tatou fesuiai tatou avega. Taimi e moomia ai e le tagata, ae fai ma le faaeteete. Alofa mai le fanau a le Atua. E le moomia e se tagata ua pau pe i se pogai i ona gau se oke. That's not time for okay. O le attitude ma le mea lea, it's time for love. O le taimi o le tuu atu o le lima. E fai mulimuli nisi kala, ma nisi kala, ma nisi kala. E te iloa lelei au, ua fai soo tatou tala i lea mea. If this is you, a faapea oe lea e te pau, what do you want? Le a le leo e te fia faalogo i ai? Afai e latu se isi ia te oe, o le a le ituaiga latu e te manao ai? You answer those questions. Tatou malamalama loa laia i le mea lea. Outou tagata i la le agaga, fua mai i la le agaga, a pau le tagata, ia outou faafoi mai. That's us. That's our attitude. E una pei o le aumai faafaatoluga, but o le mea le le fai mai, that's us. E le mafai ai ni tagata e le faaleagaga ona fai le mea lea. That's us. Why? Ua pau a o le mamoe a le Atua. Ua pau a o le atalii ma le afafine o le Atua. Ua faalogo mai le fale, latou. Ave se puupuu mo Iesu. Tatou faaoo i le faalauteleina o le mea lea. Aua le fesuiai. We carry each other's burdens. Taimi faapea. Sinful nature e tupu loa mea e tuuese. Na o tuuese. You don't want to get dirty. O le lotu lea e talanoa i ai le mea lea. O le lotu. O le lotu, o le lotu le mea, le context o le mea lea outou ai la le agaga. O lea e talanoa mai le lotu, le aulotu. E le o talanoa mai le aiga o le ua pau. O le lotu. Ia, a o lo o aafia ai foi ma tagata e tutupu ai mea ia, that's the same attitude. Afai e i ai se isi aoaoga ou te iloa e tatau ona matua manuia ai le tatou lotu, o lea. Leaga it reflects le uiga ma le igoa o le tatou ministry o le alofa ofo ofogia o le Atua. Aleluia. O lona uiga e tatau ona vaai ai tagata i le mea lena ia oe. Praise the Lord. O le mea lea o le natura agasala, o le poto ia e fai lana faitatala. Tusa la e tau atu e o ia se i tatalo mai lava i a la e faitala ai. Praise the Lord. Auā e taitasi ma ave i lana lava avega. A eseese la mea na e lua, le upu na e taatia mai i ina, ia ma le mea la e tuu mai luga. O le avega ia tau te fesuiaiga o avega tagata ua mafatia. That burden. A o tatou foi, o le tatou lava foi lea matafaioi faatagata o le Alii, tatou te tauave a tatou avega ma a tatou matafaioi ma a tatou tiute i totonu o le fale o le Atua. We all have. E tofu tatou ma le avega ua tuu mai e le Atua e ave tatou. Na ou taua foi le umi se taimi o outou faamatalatalaina ai le mea lea. Ona o lo o talanoa i totonu o le mea lea o le tatou totonu o le relate uma i le mea lea le faafoiga maiga o le tagata o le agasala, faafoi mai le aiga, faafoi mai le fale o le Atua, e le gata la i lena ae tatou iloa e tofu foi tatou mo tatou tiute ma tatou ato ma tatou avega taitoatasi, e le tatau ona tuua e ave e le isi tagata. Amene. So afai tatou talanoa i le tatou falelotu, e tofu tatou ma le tatou matafaioi e fai. Le ala foi lea na ou fai atu ai, o le matafaioi, o le avega a outou e fai, o le omai e tatalo. Ae afai o le avega a au o le saili o le upu ma tatalo i le Atua mo le upu, ma ou sau toe tau faatatalo outou, I'm taking le avega, o le avega a outou, you pray. E ui lava i le taimi o le ou te sau ai faapei foi ona ou asia mai le vaveao analeila, o ia ananafi, ia ma fai tatalo faatasi ma e na omai, ia ma matou talosia atu i latou o e na vaivai, ia ua le o mai, ia. Tofu tatou ma le matafaioi e ave. O le tagata faaleagaga lea. Vaai mai foi laia, e fefaasoaai, e fesuiai a tatou avega. Ae i ai le avega a le tagata e ave. Tofu lava le tagata ma lana avega e ave. Amene. O le sa ou fai atu ai, mama, e le se avega a le isi vaega o lau fanau le avega a oe. Leai. Ave lau avega. Amene. Afai o fai lau pepe, e le se avega a le isi au tama teine laitiiti le pepe, o le avega a oe. Amo lau avega. Aua le faatiga e oe le tama e kikiki lea i i, leai, o le avega na oe. Afai o i ai se ata se tama a oe o la e alu i le aoga, o le avega a oe le tama lea ma le mea lea ma le mea lea e fai i i le aoga. That's your avega. You carry that. I le, o le faaleagaga lea tatou te fai atu ai. Tatou te feaveai, fetausiai, fesuiai tatou avega. Ae le faafitia ai ma tuu ai ma le avega a oe amo, amo atoa e le isi tagata le avega a oe. Amene. Afai e tamā le le isi tagata i latou aiga, tamā koe tiga, ae taele le sami oe tiga. E iu ina palau vale le le osi ko. Fea Jeremaia? E le sau avega le kakao ka antauea alii Jeremaia. E le ofu oe ae ka antauea au. O le aiga faaleagaga e tofu le tagata ma lana matafaioi e fai. Ae at times e fesuiai a tatou avega, e leai ai se tuaoi o le sau o oe tama e fulu le ipu, leaga faapena, e leai se tuaoi o mea ia, o tatou te le agaga. But that doesn't mean o le a amo atu ai le tagata ma le ako. E E maʻi ai le isi toeaiina ai e taitai le olaga. Ia o la ka sii tamaiti laiti sii ma pepe, toe sii ma oe ke mo koe. O la faafefea ona fai le mea? Faafetai le olioli i le Alii. E faamanatu le matou fale, o le amoga ma le faafafa le mea lea e amo. Leaga e feel responsible mo tagata uma lava o le lotu ma aiga uma o le lotu ma le fafaga uma uma o tagata o le lotu, tatalo mo tagata uma o le lotu. O le taua o le amo o le ato o le tagata o le tatou fale. Praise the Lord. Au. A soli. E leai ai se tuaoi o lou fai atu lona. Malolo, lea la ou loto e fai ka mea lena. Praise the Lord. Le aulotu a, a o lea ua aoaoina i le faitau le fuaiupu e 6 ia, Avega, matafaioi, fai e la le agaga, tagata tumu i le agaga. Aleluia. Ia, lau le faamatalaga la mea, o ngā ua tou iloa le uiga o le mea lena. Aua ne i faaseseina outou e le ulagia le Atua, aua o le mea e luluina le tagata, o le mea lava lea na te selesele mai ai e ia. Aleluia. Ma le loloto ma le faaaogaina e Paulo o le mea lea. Ia, malo le lulu. Ae ou te manao e tuu mai i lalo le mea lena. Principles o le lulu ma le selesele, o lau le talanoa i ai i le lautele o le faaaogaina o lea mea. Ae ou te manao e te iloa le mea lena e tuu mai i lalo. A o se lulu i la le agaga, e selesele mai ai ia i la le agaga, le ola e faavavau. So le uiga o le tala, o le tasi lea tiute o tatou tagata o le lotu, o vaega uma ia o le tatou galulue ma auaunaga o le alofa o le tasi i le tasi. Aga o le ministry a le lotu, o le galuega a le lotu ma le galuega a le faifeau, e mo le tagata uma o le lotu. O le uiga la o le tala, a e lulu i le lotu, e te lulu faaleagaga. Te tamaoaiga e te lulu i faaleagaga. Le uiga o le tala, e te lulu e atiae ai le fale o le Atua ma mea a le Atua. Fai mai le a e lulu i le agaga, e te selesele mai ai. Praise the Lord. Lona uiga, aua le lulu faaletino. Aua le maumaua mea i le faaletino. Ae lulu i se mea e aoga mo le Alii. Lulu. Praise the Lord. Ia lelei ai foi ua ou manatua ai le mea lea leaga ua tuai ona fai le fono a toeaiina. A lea la ua fai atu ai le tala lea. Teutupe, o vaiaso uma e tuu mai ai le credit i lau telefoni $20, vaiaso uma lava, aumai tupe a le lotu. Na e fai ai au meaaoga, pena e moomia ai suesuega ma research i mea taga, $20 lotu tumau i ina. A ova atu ma lena, ia, o le tupe e alu atu ai i totonu o lau taga. Amene toeaiina. Aua ne i tatou faapalapala i le amio lelei ua ona po e sau ai tatou te le faavae ai, tatou te selesele mai ai. We shall reap. A tatou le faavaevae i le tatou amio lelei, tiute ma mea lelei, tusa ai ma le tatou luluga i le lalolagi. O lea tatou te talanoa i le galueaiina ma le faalauteleina o le saolotoga i le alofa. Fai uma mea ia e le faia ma se faatauanauina ia mea uma. Fai uma lava ona o le alofa o le Atua i o tatou loto. Tatou te alolofa i le Atua, tatou te alolofa i tagata o le Atua, tatou te alolofa i le galueaiina o le fale o le Atua, tatou te alolofa i le failotu ma le aoao mai le upu o le fale o le Atua. Tatou te lulu uma, tatou te foai e fai uma i la le agaga le mea lea. Fai uma lava i le tumu i la le agaga, fai uma lava i le fua o le alofa i la le agaga le mea lea. Tatou te selesele mai ai i le ituaso pe a tatou le faavaivai e fai le lelei lea. Amene. Faamanuia le Atua i le tatou lotu i le mea lea. No. We do things out of that. E le faatauanauina tatou, tou te lagona le mea e fai, tou te lagona le ala e fai le foai, ma outou fai le foai. That's spirit. Tumu i la le agaga i le Alii. Praise the Lord. Talanoa mai lea o Paulo i lalo i le pena i faaiupu na lea la faauma atu le tatou tala e. Ae alu toe faitau lelei. So fesui ai e tatou avega, faafoi mai mea na e fai e tatou le saolotoga i le Alii. Tatou te auauna i le Atua, tatou te lulu, tatou te foai i le faia e aoaoina, tou te foai mai ia te au, tou te foai mai i le lotu, faia uma le agaga o le mea lena ma faamanuia, e ave o tatou tiute o tatou tagata o le agaga, tatou te le o faapalapala, tatou te le ola paie, tatou te ola o tagata i le agaga, full of life. Ae tatou te fai uma lava mea, tatou te alolofa i o tatou aiga, tatou te alolofa i le galuega a le Alii. Faaiu le mea lea, le faataatiaga maiga e Paulo, mea e iloga ai tagata mapo tulafono, e ola i le tino. O i latou o e fia tauleleia i tagata, latou te faatauanau i tagata e fai mea mo latou viiga. E le anaana i le Tulafono, e le loto e tausi, na ona tautala i le mea ae le loto i ai e tausi le Afioga a le Atua. O tagata e mitamitavale ia latou, o tagata e fia viia i mea e fai e tagata. Mea uma na e talanoa mai lau folasaga, mapo Tulafono. And a sinful nature. Ae fai mai loa le tala o Paulo, a o au ou te mitamita i le sa tau. Lua, ou te tauave faailoga o Keriso i lou tino nei. Se isi faaupuga, this is the mark of freedom in love. E le o le mikamika vale, e le o le fia viia, le aufolosaia ma le au mapu tulafono lea, leai lava ma se isi e manao e puapuaga ma tiga i le Alii. Leai ma se isi na te manao e ola i le e ola ositaulaga i le nobody of them want to do that. E le manao foi se tagata e ola i le natura le tino e fai se osiga-taulaga. E le manao e kiga, e le manao e kigaina, e le manao e oloia i le Alii. Ae fai mai Paulo, ae ou te tauave faailoga o le Alii i lou nei tino. O le a le uiga o le tala? O faailoga ia o le saolotoga i le alofa, o faailoga o le sa taula ma le ola ositaulaga mo le Alii. These are marks, true marks of freedom of love. O faailoga moni ia, e le o le faalialia, e le o le mitamita vale, e le o le mapo tulafono, e le o le ola faafia amiotonu, e le o le faamasino tagata. Those are marks o le mapo tulafono ma le ola natura i le agasala, a o faailoga ia o le saolotoga moni i le alofa. The cross of Christ. O le sa taula o Keriso ma lo tatou ola ositaulaga mo le Alii. A talanoa Paulo, ou te ave nei faailoga o tiga o le Alii. Talanoa i ona puapuaga ma ona kiga ona o le sa tauro. Lau Alii ia, leai ma se isi e manao e kiga. Leai ma se isi e manao i se mea mamafa. Leai ma se isi e manao e auauna. A o faailoga ia o le tagata i la le agaga tumu i le agaga paia, gaioi le tulafono o le alofa. Sa tauro Keriso lona mitamitaga. Tauaveina faailoga o le ola ositaulaga mo le Alii. Tiga e le alo ai, mamafa e le alo ai, auaunaga e fai i le filifiliga ma lona, because these are marks of true freedom i le Alii. Pe le faatalitali ai i se isi, fai ai ia mea. Tatou lotu, e te amene i lenei aoga lea e fai atu. O le tatou savaliga lea. This is your walk. Tele o mea ua tatou faia, o le mea lea e fai ai. Tele o mea ua fai o tou osigataulaga ua fai, fai a le osigataulaga, e aunoa ma le vaavaai fua i nisi. That's mark. Oo foi i le tatou galuega la e fai nei, e leai lava se isi e le o ositaulaga i auala eseese. Leai lava se isi e ositaulaga. E le ni mea faatauanauina ia mea. A o mea ia tatou te mitamita ai, tatou te mitamita i le sa taula o Keriso, tatou te mitamita i le faaolataga a le Atua, tatou te tauave foi faailoga tiga o Keriso. Ese ai le tagata i la le agaga. O faailoga o tiga o Keriso lou tiga faatasi ma le ua pau. Principle o le tala a Paulo, we laugh together, we cry together. O tagata o le lalolagi nei? No. A e lelei, ua talie faatasi ma oe. Ae a e pau, e te pau lava oe ia, ae talie. Praise the Lord. Ava se popo mo Iesu. Let's pray. Galue mai lou Agaga Paia Tama, ina ia nofo ma faamalosia atili lo matou ola saoloto i le Alii. Faapei foi ona faalautele i lenei afiafi, lo matou saoloto i le alofa. Matou te fesuiai ai a matou avega ma amo avega a e ua mafatia ma pauu i le agasala, seia toe faafoisia mai le Alii. Lo matou ola e tauave o matou tiute ma matou avega ua e atofaina mo i matou uma, matou te auauna ai le Alii. Matou mitamita i le satauro o Keriso, ma matou tauave faailoga o le ola ositaulaga tiga o le Alii. Matou te le mafai ona aveina ona tiga i luga o le satauro, a o tiga o le galuega o Lona finagalo. O lo matou ola ositaulaga le Alii. Faamanuia mai oe, le Alii, lou upu ia nofo i o matou loto, faamanatu ai lo matou ola saoloto, matou te auauna i le alofa, o le tasi o le isi, atonu foi ma le auaunaga o le tapuaiga ma le faiviiga ia te oe le Alii, i le suafa o Iesu. Everyone says, ave se popo mo Iesu.